uh ahi. Nidang lai-in tuma deuh khawngin i gate kong lakah mi welcome a, salpha, salpha ci-a i welcome ciangin a tawt zong a hong pai hanmual matawte salpha ci-in ah a na ki-welcome kha sek a. Tuni-in Kenya pai a salpha Thiang Muan Lal ei laka vualzo a hong tun kipahpih thei dei om ziakin Zomi pumpi in kipahpih ahi. Lamka lamte i siamna khat cu lamlian duh khawng, inn le inn kikal khawng a kiboxing deuh khawng, khe a kipet khawng ahi a, ahi ziakin a sukvet nadingin ah gankhel in ei vok khawng i liam sek a, ngaihdam ngen in singpi khawng khai in i pai ngai sek a. Salpha Thiang Muan Lal in ah Malaysia ah namdang pasalpha kisate a va su zialzial a, khe in a va pek zialzial a, kipahman nuai 18 tawng kik ahi. Zomite laka talent hoih mahmah i neih, khut a kiboxing, khe a kipet cihte khawvel pumpi ah mi thupi, nam lian a om, pasal hangsan kisa, English te khawng, Russia te khawng, German te khawng, Japanese te khawng i pek zialzial dia, i pek phuk zengzung dia, champion tampi i piak ding ahi. Hiai a khualak vel khawng a bekseng maimai a, buaina bawl maimai cihte i cin loh ding, i talent pen khawvel pumpi in ah Salpha Thiang Muan Lal a muh bangbang a kitanglan thei dingin ah i kipuah ding uh cih kha ciang nuam hi. Ka tawpna dingin Sappau in ah, "Praise be the name of the Lord." Ei pau in ah, Pathian min, Topa min pahtawi in om hen cih tuni in ah a thak in ah i vek a zak in ah ka hon gen nuam a, huai ah tutung a a pau kon tel citciat Hebrai pau, Hebrew pau in ah, Baruch Hashem Adonai a ci uh a, huai cu Topa Pathian.